المستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iktibasor thaim hodor mazé aigiyói, te añárar fuain, zer fuain, taráttu ehón iktibasor imtihánor sintar mazé tará beci fikiror mazé asé. Yíanor mazé tarár fúañti maa bafó ehón fikiror mazé, sintar mazé asé. Kiyólla fuaindór ekkán elmi mustakbal, ekkán elmi zindigi, yían muúmikká baçíbolla bóli e sintar mazé. Toi yíanor mazé añárar foróinna fuaindóre, foróinna zer fuaindóre hokkán canda masala yad goráito sair. Ere bútore óilde ki, foila masala, fonná tui ziyán, ze fonná tui forór, fonná yían óilde ki beci kimoti siz. Ar tor beci kimot asé Allar hañsé. Tor kimot beci Allar hañsé, fonnár kimot ettú aró beci. Tor kimot óilde ki, tolla bóli firistaye fak bicái der. Ar endilla tamam mohluk asman ode zominor mazé, hátta doriyar mazé, bekkúne tolla bóli dua gorer. Tui Allar hañsé beci kimoti insán. Tor zoriya din Islam yían foóñsibo de. Tor zoriya musolman ókkole faida faibo de. Nozana de maincé tottú cíkibo de. Ar zetará niki jahel asé, ítara tottú elóm faibo. Ar zetará golotor mazé asé, ítara tottú faida faibo. Ar zetará biyaraimma asé, tottú dabai gorí faribo. Tui fonná foijjós, daktor boinnottú óile tui biyaraimma maincóre dabai gorí aró gomor mazé aní faros Allar hukme. Ar tui zodi alem, dini alem boinnottú óile tui maincóre nuwas, dua, ebadat, ahkam shor'iya, zakat, in nuwas, hár ham bekkín masala ókkol maincóre cíkai di faros. Ar tui zodi injiniyar boinnottú óile tui mosjid, madrasa, endilla gór ókkol, endilla bout maincólla táke de zaga ókkol cúndor gorí banai faros. Tor dam Allar hañsé beci, maincór hañsé beci. Tui ze niki elóm forór, elóm óilde beci kimoti. Nobi sallallahu alaihi wasallame hoódde, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. سلك الله له به طريقا إلى الجنة." Ar gúre gúre. Ze niki honókkán elómor rasta dóijje, honókkán rasta dóijje, rasta yíanor mazé elóm tolob goródde, Allar waste. Manúic íba yáni jonnotor mazé zaibar rasta dóijje diya. Allaye manúic íballa bóli jonnotor rasta dórai diyé diya íbare. Jonnotor rasta asan gorí diyé diya. Kiyólla tui hók halal sinibi, Allaré sinibi, iman, kufur, cirik forók goríbi, bedat, sunnot ót goríbi. Tui foóror mazé ebadot goríbi de, Allaré dekíyaré, Allaré yáni ót goríyaré, Allaré zaniyaré, Allar dinoré zaniyaré, Allar kitab foriyaré, nobir torika loiyaré. Etolla bóli nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله." Ze niki fonná foribálla bóli, elóm tolob goríbálla neille, íte fi sabilillah. Íte fi sabilillah. Tiyar torar ki? Bayan. Toi elóm tolob gorón nan, yián óilde ki foroz ekkán siz. Foroz yián tui adai goródde. طلب العلم فريضة على كل مسلم. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde. Yián tui adai gorí faror. Bout maincé adai gorí no faror. Etolla tor kimot endilla, tor elómor kimot endilla. Yián ek nombor ot buzá foribó. Tui yián buzódde óile tui elómor dam dibi de, tor dam dibi, tui ektibar dibi de, ektibaror dam man tui dibi. Ar tui yián buijjó de óile, tor dam buijjó de óile, tor elómor dam buijjó de óile, Allar hañsé ki dam, maincór hañsé ki dam, buzó de óile, ummatul Islam toríkka beci hájotor mazé, tor hájotor mazé beci tará. Tui fonnáre mar diya gorí no foris. Fonnáre mar diya gorí no foris. Tor ma baforé dúka no dis. Toré ham horos no gorái. Tor dóil fuaré ham gorá dile 1000, 1500 tiya, 2000 tiya faibo. Tor ma bafe toré ham no gorái. Taráttu tiya foicár muhtáj, hórsar muhtáj, ín eriyaré toré hamot no di, toré fonnát diyé. Toré fonnát di baade bolke toré uzon tará foicá hamai, toré fonná forar. Tor fonnár hóssa der, tor hánor hóssa der, tor kitabor hóssa der, tor beranor hóssa der. Cúttir mazé toré ham gorán no hoór. Éilla zer fuain toré hóssa de hondilla, tor maye olar mazé kula ham bekkín goré, tor dóil zer fuain de góror mazé ham bekkín goré, maye boi táke de. Lekin toré tor maye fonná forar de tolla buli olar dháke zait no de. Te noóile fonná yíanoré tui mar diya gorí no foris. Yíanor mazé eklasor sáte fora. Fonnáre eklasor sáte fora foré. Kiyólla yían ibada, yían foroz. Allar waste liwajhillah, sóabor niyote foribi de. Keéngorí foribi de? Ki niyot? Añí Allaré siníyum de elóm yían foriyaré. Hók halal siníyum. Cirik kufur iman ín forók goríyum. Sunnot bedat forók goríyum, halal haram siníyum, toi baade Allar ebadot goríyum cúndor gorí. Ar no zane de maincóre cíkai diyum, golot gorí de maincóre golottú uzur mazé aní diyum, hóraf maincór mazé sát no diyum, elómor hók adai goríyum. Ar añí elóm foriyaré añí musolmanor hédmot goríyum. Añí ze elóm fori, ze lain fori, hé lain yían loi añí Islamor hédmot goríyum de, musolmanor hédmot goríyum de, dinor hédmot goríyum de, wajib yían adai goríyum de. Antóile añí fonná foriyaré añí eggúa gada, añí eggúa gada, gada hottór bála. Allaye hoódde, مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Allaye Yohúdi ókkolóre elóm diyé, taráttu elóm bicí asé, elóm foijjé, Tourat foijjé, walakin Allaye hoódde elóm tará bicí foijjé, éidun elóm foijjé, éidun kitabó tará zoma goijjé, walakin hoódde elóm ín sóiyi gorí no fare. Elómoré hoódde sóiyi gorí no fare. Elóm loi amol no goré. Elómoré Allaye zeéngorí foittó hoillé gorí no fare, hók gorí no fare, ar elómoré hók mazé estemal no goré. Elóm ín fori ar uldha ói giyé tará. Amol no goré. Allaye hoódde tará كمثل الحمار يحمل أسفارا. Hoódde tará gadar mesal. Ítarar mesal gada. Gadar fiçór uore kitab dite dite tui gadar fiçór uore kitab beci gorí dile, kitab beci gorí dile gadar fiçór uore, gada íbar feçor mazé elóm golibo né, íbar matár mazé elóm golibo né? No golibo, bana kitabor foza ín faibo. Yá yó Allaye hoódde Yohúdi ókkol ítara endilla mesal, elóm fori amol no goré, sum sum foijjé de, duniya hamaiyé de, moksod hásil goijjé de, elómor uldha soillé de, elómor golot mazé estemal goijjé de, tará gadar mesal, kitab hoódde sum sum hoódde, fiçor mazé loiyé elóm tará faida no de. Yá yó Allaye elóm ín tará hácor din dóribo, elóm ín loi tará azab dibo. Elóm ín loi tará azab dibo Allaye. Toi tará hoódde hondilla húciyar, fonná cúndor gorí foró. Fonná zibá foribá, ze kessú foribá, ín cúndor gorí diyan di foró, ar ínor maáni buzó, ín loi amol goró. Amol goitté kucíc goró, fonná foron maáni, foron maáni cíkon, cíkon maáni yían loi solon. Cíkiyaré solon, foriyaré félai don no. Añára dekídde, hás gorí e dec, Arobor dec ínor mazé, fuainde, fuangor dec to, fonná zar aiyér, maa bafe thiañ der, hórsa gorér, hár loór, fonná gom gom kitab ókkol maa nafar, modorasáttu kina noforér, doftor uggúa, duwá, fañssúa, sówa doftor maa bafe loi der, ek fata, ek cáñttu lekíle ar cáñttu no leké, 100 lekíle ar 200 félai der, 100 félai der, baade kitab íba, doftor íba, tin, sair, fañs, só fata lekí baade félai der. Aró guna oddók bicí táki zagói. Israf. فإن الشكر لله, elómor cúkuriya hoó, takdirul elóm hoó, doftor inor kimot hoó, no lager, ar zone de féla, zeddúr leká fore eddúr lek, hom leká foijjé, hom leká foijjé de boriyóre baki asé né, amottú lek, naki no, yáttu musibot kitab ín dóri félai diyé. Yáttu musibot, ektebar gán diyé, emtehán gán di, emtehánor fúañti fúañti kitab ín yó mazé félai diyé de madrasar mazé. Emtehán dibar cómot fúañti fúañti loi zaibo kitab fán. Yad gorí baade emtehán dito golile kitab fán ziyán mazé aijjé, miçaite aijjé né, debalot aijjé né, hoçé aijjé, forai félai de. Sai cúti ere, ar nuani íba félai diye, halas. Ar hodún gumor dabba félai diye, Allahul musta'an. Elómor dam gumor dabba niki? Allaye ze elómor zoriya din yián foóñsaiye, ze elómor zoriya Allaye añáráre musolman banaiye, ze elómor zoriya duniya yián foór goijjé, jahelottú insanore elómot ainné, ze elómor zoriya Allaye insanor kimot diyé de, elómor gumor baltir mazé, kitab ín urer marer hosorar mazé félai diye, Allahul musta'an. Elóm íbar hók ade keéngorí óibo? Fonná foriyaré, íte fonná keéngorí faibo? Fonnár maáni keéngorí buzíbo, moza keéngorí faibo? Fonná fori fonnár moza dite faibo no sa. Fonná fori fonnár dam no dite, ze honó ekkán sizor dam no de, yíanor kimot no buzé, kimot no buzíle yíanor hárai féla, yían ítar laikká no. Etolla elóm hoóde íba Allah Azza wa Jalle hácoror din sual goríbo. Toré elóm diyé de yíanolla amol goijjós né, yían sual goríbo.